Ho kganna ha bohlaswa ha seboseso sia ya ho dumelwa e le sesosa sa kotsi e nyarosang mmele e etsaetseng mileng wa N2 sebakeng sa Uphongolo ka Labohlano. Dintlha mabapi le kotsi ena di ntse di so hlake jwalo ka ha sepolesa se tswela pele le diphuputso. Sia ya tshwerweng ka Moqebelo o boleletse lekgotla la dinyewe hore a ke a kgona ho lefella leqwetha mme o kopa leqwetha la mmuso. Mmuso o re o ikemiseditse ho kganyetsa kopo ya beili ya Sia bekeng e tlang molemong wa toka, mme o re o tlile ho tlisa bopaki ka pele lekgotla bo supang ha moqoswa a sa inehela sepoleseng fela a tshwerwe ka mora diphuputso tsa sepolesa. Nyewe ena e tjhetjhiseditswe morao fihlela ka Mantaha bekeng e tlang bakeng sa kopo ya beili. Hati ho sa le jwalo mileng wa R34 sebakeng sa Emakhosini haufinyane le Ulundi ke makoloi a mangatanyana a tjhisitsweng ke mollo ho latela ho thulana ha dilori tse tharo. Ba iponetseng ketsahalo ena ba re lori ya pele ile ya phethoha, mme nakong eo sephethephethe se fokotsehang lori ya bobedi e tlile ka lebelo le hodimo ya thulana le lori ya boraro pele makoloi a qhoma. Baahi ba halefileng ba dulang haufinyane le mmila wa R34 ba ipiletsa ka le reng dilori di se dumelwe ho sebedisa mmila oo.